sih. Gak apa-apa sih. Capek ini. Ini tengahnya kasihan yang cewek yang jilbab itu. Sekali tuh. Dia bukan ketemu sama kita di Kota Bumi tadi subuh. Yang mana? Iya, tadi pagi jam berapa, jam 3. Yang mana? Ini mobil gede ini. Itu lama apa jalannya? Ini namanya seperti kapan tuh? Oh nyampe Bukit jam 3 sore nanti. Gak tahu. Sekali po. Capek-capek ini siapa? Setelah tuh itu orang Bukit tuh kayak gini, tengah-tengah dia memutar. Berat begini. Main kalau susah. Yang bikin macet tuh mobil ini. Awal. Kasihan yang bawa mobil ini. Apa lagi? Oi, mau nungguin orang kali itu, oi. Oi. Manci ya Halim. Oi, ini manci jadi semua toilet tuh. Garis. Awal. Kayak mah ya. Banyak sih makanya lambat. Oh, Dari sorry. Mang. Dor. Lingkungan di depan itu. Gila. Saya bayangin tajak ke sana aja enggak? Gak tahu. Ini emang dia bawanya emang jalannya gini apa gini? Emang jalannya gini. Iya. Wah, buat di mesin ya. Mesin. Ngapain di kasan? Saya ngasan. Sama mereka. Macing bener nempel ya. Udah mobil putih itu nah temannya. Apa? Avanza putih depan itu temannya. Temannya apa? Yang awal mobil ini. Nah, kita yang di belakang ya. Ya.